Chinthong Sport Association pethir pon tanglo. Nijang Karbi Anglong Chinthong MAC constituency kaparlo Umlaper Auditorium Hall along Chinthong Sport Association pethir pon tanglo. Labangso kapethir pon amei along Samson Rongphar pen mei chepahemphu ponsi puthot West KASA akongchunbang Sanjay Kro, Winchester Ingti lapen Chisong Terang atum chetongdunsi pini pen Chinthong ahavar tame khela dula anat aphrang kengkam kachijorji aphan isi kangthim amei Chinthong Sport Association pethir ponlo. Labangso kapethir along MLA Rupsing Teron lapen local MAC Avijit Kro tame chetongdunsi alir acham pen chenglok bidi sore jakong hurang pidunlo. Lapen lason thakthaksi local MAC Avijit Kro pen tame jasemet kapathu anat kirung ponji aphan tame aning kethe alam than pon. Lasonsi labangso Chinthong Sport Association non kapethir pon lake meiphu Bijoy Bey lapen kongchunbang Borkiri Singnar atum lapen bangpho office bearer lapen members atum aphan pethir ponlo. Pini nelitum West KASA ate West Karbi Anglong District Sports Association ahin pen pini dak Chinthong ahavar ke abangke West Karbi Anglong angkang along sub association keseng ponji aphrang pen nelitum arpu nangpe. Seta nelitum Chinthong ahavar along la sub association abang seng pon-edet lang aphrang. Si pini abangke nelitum full fledged dak Chinthong ahavar Umlangpher along vangsi pini full fledged la West Chinthong Sports Association as committee abang seng ponlo. Lasi alanglitum ta mo non kevangji la West KASA calendar along ateng alanglitum ta kopisi nelitum aron nelitum nangpi ma laso ateng alanglitum ta nangmanindun nangpo. Alanglitum ta inter sub punoi, inter club punoi, la school under 13 punoi, under 14, 17, nelitum kopisi instruction kipi ma district pen hala ta alanglitum halahai nang follow dun pen akam latum ta choklem nangpo. Je district sports sub association senglo pura udojoi chokche dei, alanglitum activities do nai. Lasi melo alanglitum Chinthong ahavar along ta sports activities abang do nangpo, aru dak karjulong ateng ke sports activity osomar do. Lasi in future alanglitum ahin pen ta la Chinthong Sports Association pen ta mesen anong nangvanpo pusi mathalo nelitum. Lasi laso aphuthak si pini dak nelitum full fledged nang aseng pon si kevang.